Sí, danki pa e entrevista. Na promé lugá, promé ku mi kontestá bo pregunta, mi tin ku sali bisa ku hopi bia mi ta aparesé den notisia òf mi ta analisá hopi kosnan, pero mi ke bisa enfátikamente, pasobra hopi hende ta papia kos afó, ku mi no ta haña instrukshon di ningun partido polítiko, ni instituto, ni nada pa mi saka mi analisashonnan. Mi ta independiente, mi no ta vosero i mi no ta papia pa ningun partido polítiko eifonan. Anto nan no ta manda mi di hasi òf splika e kosnan nan mester ta. Loke sí mi ta para p'e, ta mi ta para pa bon gobernashon, mi ta para pa bon gobernashon kooperativo i mi ta para pa e bienestar general di e pueblo. Anto e tresnan, e kombinashon ei, mi ta purba di ehersé pasobra mi tin konosementu riba e teritorio ei i mi ta para pa bon gobernashon, pasobra ora bo para pa bon gobernashon nifiká ku esaki tambe ta na bienestar di e pueblo di Boneiru. Si no tin bon gobernashon, e ora ei bo no tin un bon bienestar di pueblo i tin abuso di bienesnan di pueblo i tin korupshon i tin tur tipo di kosnan ei. Dus p'esei mi ta para pa bon gobernashon.